Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит. Сэргэх сирэдэ күн, эйгэ доруобуйаны аллахтаарыта үлэтин саҕалыыр. Биһиги бүгүн кэпсэтэр тиэмэлэрбит. Өрөспүүбүлүкэбитигэр никотин буортутун өйдөтөр нэдиэлэ ахсынньы 2-6 күннэригэр ыытылла турар. Хомойуох иһин дойдубут үрдүнэн дьон өлүүтүн биэс сүрүн төрүөтүн иһигэр табаҕы тардыы диэн суруйаллар. Табахтааһын бу эт-хаан уйулҕа уопсай туругун мөлтөтөр, араас хроническай инфекционнайа суох ыарыылар үөскүүллэригэр төһүү буолар. Оннооҕор искэн куһаҕан кубулуйуутугар эмиэ сүрүн оруолу ылыан сөп диэн суруйаллар. Онтон табахтан аккаастаннахха эт-сиин үлэтэ чөл чэгиэн өттүгэр күнүнэн, оннооҕор чааһынан тупсан барарын эмиэ үөрэтээччилэр номнуо дакаастаабыттара. Ахсынньы маҥнайгы күнүгэр СПИД утары охсуһар аан дойдутааҕы күн буолан ааспыта. Бу чэрчитинэн биһиэхэ эмиэ ВИЧ инфекцияттан саҕалаан, ханнык түгэннэргэ ордук сэрэхтээх буолар инфекционист быраас санатыаҕа. Эмиэ бу күн невролог быраастар идэлээх күннэрэ буолан ааспыта. Киин уонна периферическэй нервнэй систиэмэ ыарыыларын эмтиир быраастарга эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Биһиги биэрибит үтүө сүбэһиттэрэ буоллар кинилэр. Онон бүгүн эмиэ ордук тарҕаммыт диагнозтарга тохтоон, харыстанар туһунан кэпсэтиэхпит. Тымныы күннэр үүннүлэр, тоҥуттан, иһилийиттэн, үлүйүттэн харыстанар кэм кэллэ. Маннык күннэргэ ордук оҕолорго уонна саастаах дьоҥҥо болҕомтолоох буолары санаталлар. Айаҥҥа, суолга, таһырдьа, хараҥаҕа хайдах харсынара биһиэхэ эмиэ ожоговай киин хирург бырааһа сүбэлиэҕэ. Улаатан эрэр сааска оҕону куһаҕан дьаллыктартан харыстыырга нарколог уонна медицина психологын сүбэлэрэ эмиэ баар буолуохтара. Уонна кырачаан доруобуйатыгар тохтуохпут, биһиэхэ нейропсихолог, логопед оҕо эт-хаан өттүнэн сайдыытыгар уратыларыгар тохтоон эмиэ биһиэхэ сүбэлиэҕэ, сэһэргиэҕэ. Студиям нөмерин санатабын 8914 279 сүрбэкки 62 ыйтыларгытын, долгутар ыйтыларгытын суруйан кэлиэххитин сөп. Биһи төһө кыларынан хоруйдуохпут. Специалистэрбит өрүү көмөлөһөргө бэлэмнэр. Онтон бүгүҥҥү биэриибитин кырачаан доруобуйатыттан саҕалыыбыт. Ол курдук биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ нейропсихолог, логопед Нюргиана Николаевна Мун. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Нюргиана Николаевна, дьэ бу оҕо эт-хаан өттүнэн сайдыыта олус улахан суолталаах буллаадьыбыт да биллэн турар. Маныаха дьэ туох уратылар баалларый? Холобура, ити саастарынан көрөн сэһэргээтэххэ, ханнык сүрүн тосхоллор, уратылар бэлиэ саастар баалларый? Онтон оҕо үтүө күнүнэн оҕо төрөөтүн кытта биһиги оҕону эт-хаан өттүнэн сайыннарыахтаахпыт. Оҕо били күн сирин көрүүтэ икки туохтаах бэйэтэ тугунан айылҕа биэриитинэн эбэтэр операциянан төрүүллэр дии. Ол олор оннук оҕолор эмиэ бэйэлэрэ кыра уратылаах буолаллар. Холобур буллаҕына бэйэтэ айылҕа биэриитинэн төрөөбүт оҕо кини били ийэтин тугунан таххарыгар кини ийэтиттэн бэйэтин бастакы туохтарын ылан таххар иммунитетын ылан таххар. Уонна били төрөөн таххарыгар номнуо эт-хаан өттүнэн били тахсар буллаа дии. Бэйэтэ уже физически туохтаан тахсар. Онтон операция тугунан төрөөбүт оҕо ыллылар, били туттулар да таһаараллар да. Онтон оҕо сайдыыта бу төрүөҕүттэн биир сааһыгар дылы уон кэрдииһи барар. Ол төбөтүн көтөҕүөҕүттэн бу хаамыар дылы. Ону ол уон кэрдиискэ ханнык эрэ кэрдииһи бу оҕо ситэри барбатах эбэтэр били эргийэр кэмигэр наар уҥа өттүтүгэр эргийбит, хаҥаһыгар эргийбэтэх оҕолор ити биир саастарын туолуута хаамалларыгар уонна саҥаларыгар туохтары үөскэтэр. Ну, хойутаан уустуктары үөрэтэр аха хойутаан саҥараллар хойутаан хаамаллар онон буоллаҕына бу күндү көрөөччүлэрбитигэр сүбэлиэм этэ холобур оҕо ити эт-хаан өттүнэн сайдыыта бииригэр дылы сайдыыта кини тыла сайдыытыгар улахан көмөнү оҥороллор Онон оҕо ити бииригэр дылы уон кэрдииһи барытын тэҥинэн барбыт буоллаҕына, кини 4-5 сааһыгар логопед көмөтө суох бары дорҕоонноро барыта турар. Онтон ситэри сыыллыбатах эбэтэр били наар биир өттүтүгэр эргийбит, тугар хайаабатах буоллаҕына, бу логопед көмөтө суох дорҕоонноро били хатаан үчүгэйдик турбаттар. Холобур, билигин биһи центрбытыгар иккис-үһүс кылаас оҕолоро кытта сылдьаллар. Дорҕоонноро били хитэ турбатах оҕолор. Онтон дорҕооно хитэри турбатах оҕо били оскуолаҕа киирдэҕинэ иккис кылааска уже дисграфия, диктант суруйарыгар бэйэтэ бэйэтэ били туохтары моһоллору көрсөр. Оччоҕуна маннык санаан аһыаххара ыйдарынан оҕо холобура тугу сатыыр буолуохтаах? Биир сааһыгар дылы оҕо били турар, бэйэтэ тутуһан кэрийэн хаамар, бэйэтэ спокойно хаамар буолар. Онтон иккилээх оҕо бэйэтэ сүүрэр. Сүүрэрин таһынан били кэннинэн эмиэ барар, көхсүнэн эмиэ хаамар буолуохтаах. Кирилиэһи бу киһи илиититтэн сиэттэрэн били атаҕын уларытан хаамар буолуохтаах, биир өттүнэн буолбакка эрэ уларытан мээчиги тэбэр эбэтэр били быраҕар буолуохтаах. Онтон үстээх оҕо ити иккилээххэ эбэн өссө эттэххэ кини кирилиэһи бэйэтэ илиитинэн бу киһи көмөтө суох икки атаҕын уларытан таххар түһэр буолуохтаах. Кыра 20 сантиметр тугу ыстанар буолуохтаах, икки атаҕынан уже ойор буолуохтаах үстээх оҕо. Уонна хаамай манна сүрүнэ диэн оҕо үстээх оҕо үс көлөһөлөөх эбэтэр түөрт көлөһөлөөх велосипедка уже бэйэтэ спокойно хатааһылыыр буолуохтаах. Онон самокатка туруоруохха сөп. Манна былаана самокаты былаана хорох төрөппүттэр этэллэр бile оҕо уҥуоҕа сайда илик, ону наар биир атаҕынан барар, оччоҕуна бile аҥаар атаҕа туохтуо диэн. Онон бile нейропсихолог буоларын быһыытынан оҕо икки атаҕар үөрэтиэххэ наада, оччоҕуна оҕо икки полушариета иккиэн сайдаллар. А так оҕобут били 5 сааһыгар дылы ордук уҥа полушариялара сайдар хэп ити туохтаан эттэххэ онно ол иһин биэстэригэр дылы оҕолор творчески сайдаллар уруһуйдууллар там пластилинныыллар хайыыллар онтон биэстэриттэн били туох хаҥас полушариялара эмиэ активно үлэлээн оҕо букваҕа, сыыппараҕа интэриэһэ үөскээн бэйэтэ билэ ааҕайын сатыыр буолар. Онтон түөттээх оҕо номнуо били туохха хаҥкыга турар, роликтыыр буолар. Ону билигин биһиэхэ наһаа үчүгэй ити аныгы үйэҕэ барыта баар диэбит курдук биһиэхэ билигин даже кыһыннары хаҥкылыахха сөп да өрөбүллэргэ холобур төрөппүттэр кырачааннарын кытта онно хаҥкыга сылдьыахтарын сөп. Аны билигин ролик баар. Да, роликтыыр центрдар бааллар кыһыннары сайыннары. Аха. Онон оҕо ити равновесиетын, бэйэтин тугун тутарыгар итиннэ наһаа үчүгэй. Оннонтон үстээх, түөртээх оҕо аҥаар атаҕар спокойно турар буолуохтаах. Аха, онно балансирга туруора үөрэтэбит билигин аныгы кэмҥэ оҕону. Онтон биэстээх оҕону үҥкүүгэ, легкай атлетикаҕа эбэтэр ити уопсай эти-хааны сайыннарыыга отно секцияларга игин биэриэххэ сөп. Оҕо били сайдарыгар. Ону таһынан мээчиги хаба, быраҕа, үстээх оҕо киһи биэрэрин хабар, бэйэтэ быраҕар, бу туохтан муостаттан тэйитэн хабар, үөһэ быраҕан хабар буолуохтаах. Интиэтэ ити инникитин оскуолаҕа киирдэҕинэ били суругар мелкая моторикатыгар наһаа туһалыыр. Көрөөччүбүт номнуо ыйытар, дорооболоруҥ, СДВГлаах оҕолору кытта дьарыктанаҕыт дуо, сааһа уона, оскуолаҕа үөрэҕин ыарырҕатар, бэрээдэги тутуспат, ыһыллан хаалар. СДВГлаах оҕолору кытта биһиги үлэлэһэбит. Мин бэйэм центрбар оҕолору балтараалартан 14 саастарыгар дылылабын. Уопсайынан киһи мэйиитэ 21 сааһыгар дылы сайдар, но били саамай туга 14-үгэр дылы киһи көннөрүөн сөп. Көмөлөһүөн сөп. Көмөлөһүөн сөп, онон кэлиэхтэрин сөп. Вот эти оҕолор тулуйан олорботтор диэн эмиэ баар дии тулура суох, били хитэ истибэттэр, туран бара тураллар үөрэх кэмигэр. Ити тугу этэрий? Ити буоллаҕына ити оруобуна СДВГ буолуон сөп, но СДВГ диэни били невролог быраас туруорар. Онтон СДВГ диэн туохтан саҕаланарый? Ити оҕо вниманиета суох. Аха. Ол оҕо бэйэтэ били соруйан сүүрэн хаалар игин буотах. Сорох төрөппүттэр кини наһаа били истибэт, хайаабат дииллэр. Ити барыта мэйии үлэтэ. Онтон киһи бу дьарыктаан мэйиитин кытта үлэлэстэҕинэ оҕолор үчүгэй баайтык уоскуйаннар били олорор игин буолаллар. Ону оҕону сразу били тута 15 мүнүүтэттэн биир отой олорбот оҕону, кырачаан оҕону, үстээх оҕону эн 15 мүнүүтэ кыайан туппаккын. 5 мүнүүтэ үөрэттин, онтон эбэн, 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 хүрбэ 30 мүнүүтэҕэ тиэрдэҕин. Ону ол оҕо олорбот буолуута диэн буоллаҕына, бу биһиги мэйиибит үс блокка арахсар. Бастакы блок бу первый блок мозга диэн нейродинамика. Биһиги бу хамсанарбыт, туохпут барыта бу мантан. Онтон иккис блок бу биһиги көрөрбүт, истэрбит барыта иккис блокка киирэр уонна үһүс блок бу сүүспүт аттытыгар дьэ бу саҥабыт киэнэ быракаанна баар. Хэп. Ону буоллаҕына оҕолор ити тоҕо итинник били олорбот буолууллара нейродинамикалара мөлтөх оҕолор уһуннук олорботтор. Дьэ били суруйаары гыннахтарына, уруок аахтараары гыннахтарына уу иһэ сүүрэллэр, туалеттара кэлэр, аха, ити нейродинамикалара мөлтөх. Ону боростуойдук быһаардахха били массыына бензинэ бүтээри гыннаҕына биһиги бытааннык айанныыбыт, барытын араарабыт, хайыыбыт, экономиялыыбыт. Ол курдук оҕо мэйиитэ эмиэ бэйэтин ресурсун экономиялаан киирэн барар. Ол иһин былаана итинник өр олорбот оҕолорго мин сүбэлиэм этэ били оҕо 10 мүнүүтэ олорон бастакы тугун эрчиллиилэрин оҥордо, онтон оҕону туруоран били мээчик бырахтаран, хайаан, хаптаран 2-3 мүнүүтэ өр Дьарыгы маннык уларытан биэрэр. Да, дьарыгы уларытан, ол холобур ахсааны суоттуу олорор, да дьэ үскэ эбэбин биэһи аҕыс буолла диэн дьэ бастакы эрчиллиитин оҥордо, онтон оҕобут турда, туруоран баран дьана мээчигинэн били цифралары этиэххэ сөп, эбэтэр төрөппүт аҕыска биэһэптим хас буолла диэн ол оннук 2-3 мүнүүтэ онтон эмиэ олордо, ол оннук гынан били нейродинамикатын биһиги тупсараммыт оҕо олорор туга уһаан биэрэр. Бартан бile оонньууга кубулутан. Оонньууга кубулутан мөҕө-мөҕө буолтах. Били мэник баҕайы инден болан киэр барааччы дьэ. Аны оннук гынан били оонньууга хайаатахха оҕо бэйэтэ мотивацията үрдүүр, үөрэххэ тардыһыыта үрдүүр. Бу үөрэҕэ хайдах эрэ били оонньуунан оҕоҕо иҥэриэххэ наада. Онто хас саастарыгар диэри дьарыктыгытый? Биһиги 14-тэригэр тылылабыт. Сөп. Онтон билигин холобура эмиэ хуруйаллар диэн элбэхтик оҕо мэйиитин үлэтэ мөлтөөтө диэн аһаа кэтэн Онтон көрөөччүлэр. ити оҕо мэйиитин үлэтэ мөлтөөтө, оҕо билигин ньиэрбинэй оҕо наһаа элбэх, аһаа, психиатрга учуокка турар оҕо хомойуох иһин наһаа элбэх, интиэтэ барыта ити телефон, телевизор. Эп, били буоллаҕына телефон көрөн олорор кэмнэригэр кинилэр били мэйиилэрэ биир эрэ, бу көрөр эрэ. Эп, ол эбэтэр били мэйиибит иккис блогар үлэлиир. Истэллэр уонна көрөллөр. Били бу биһи кэпсэтэ олорор бу курдук кэпсэтии суох. Эп, ол иһин буоллаҕына мэйии биир эрэ тугунан точкаҕа охсор. Ол иһин оҕо били урукку курдук маннык киэҥник сайдыбат. Ону билигин хайыыллар диэтэ сахарнай диабет эмиэ оҕоҕо наһаа элбээтэ. Ити били олорууттан, ону таһынан аһылыктан, аһа, ону ити мэйии үлэтэ барыта хамсаныыттан барар. Биһиги төһөннөн хамсанабыт. Маннык ылан көрдөхө, мин холобур ийэм 87-тигэр дылы хайыһардыыр уонна велосипедтыыр этэ. Сүүрэр этибит, хайыһардыыр этэ саас аайы тахсан да, аха, 87 сааһыгар дылы. Ону даже ити кырдьаҕас дьоннор төһөннөн бile саастарыга туоҕугар дылы дьарыктаннахтарына кинилэр мэйиилэрин үлэтэ үчүгэйдик үлэлиир. Хамсаныы диэн Хамсаныы олох диэн диэн отой наада. олох били бастакы туга диэбит курдук. Ким төһө үчүгэйдик хамсанар, оччонно мэйиилэрэ үчүгэйдик үлэлиир. Ол иһин төрөппүттэргэ этиэм этэ, оҕолоргутун били именно хамсаныы улахан моториканы сайыннарыы ити наһаа үчүгэй. Холобур, телефоҥҥа олордуохтааҕар оҕоҕутун кытта тахаҥҥыт холобур таһырдьа хаамын, кыһыннары да сайын буоллун велосипедынан сылдьан массыына оннутугар холобур үчүгэй баайтык парка билин паркабыт наһаа тубуста парка дьиэ кэргэнинэн баран велосипедтаан роликтаан сүүрүн. Уонна бу эн кииҥҥэр олус элбэх ити төрөппүттэрэ кытта үлэлиигин, оҕолору кытта үлэлиигин. Онно элбэҕи эмиэ кэтээн көрөрүҥ буолуо. Холобура, билигин төрөппүттэргэ үксүн туохха көмөҕө наадыйалларый? Төрөппүттэр диэ. Төрөппүттэр билигин үксүн көмөҕө наадыйаллара саҥарбат оҕо наһаа элбээтэ. Бэйэлэрин ааттары ыҥырдахха ааттарыгар реакциялаабат оҕолор, инструкцияны истибэт оҕолор наһаа элбэхтэр. Ити буоллаҕына биһиги аһылыкпыт Аха, биһиги билигин ити наһаа элбэх стрессовай ситуация баар. Онон биир саамай туга тыын боппуруоспут билигин хайаатахха маннык санаан көрдөххө да урут Төрөппүттэр элбэхтик ыйыталлар, билигин диагнозтаах оҕо наһаа элбээтэ, урут маннык суох этэ диэн. Урут били беременноһы сохрани гымматтар этэ. Билигин буоллаҕына били беременноһы сохраняйдааннар гормоннары иһэрдэллэр. Ол гормоннар эмиэ били иммунитета мөлтөх дьахтарга эмиэ оҕотугар атыннык тохтур действуйдуур. Онтон эмиэ буолуон Мэтээл икки өрүттээх диэбит курдук эмиэ баар буолла. Аха, оннук эмиэ баар. Аха, онон бу эдэр ийэлэргэ ийэ буолаары сылдьар дьоҥҥо сүбэлиэм этэ били бэйэҕитин доруобуйаҕытын харыстанын, доруобай оҕону төрөтөр туһугар диэн. Оннуттан билигин аһылык ити фастфуд диэн наһаа элбээтэ. Итинтиэйбит эмиэ били атыннык дьайар. Онно оҕолор холобур ити фастфудунан аһаабыт оҕолор номнуо биһиги натуральнай аспытын аһаабаккалар наар ити картошка фри, чипсы игин ити холобур биһиги тугу сиибит даҕаны онтойбут 80% мэйиибитигэр барар. Аны холобур бу мин центрбар кэтээн көрөрбүнэн биһиги холобур оҕолорго иммунохилс диэн туох анализ туттараллар хэп. Онно буоллаҕына били ханнык эрэ аһылыкка кинилэр били туохтара куртахтара ылыммат. Ол аһылыктарын ыллахпытына кинилэр сайдыылара отой атыннык барар. Эмиэ көрөөччүбүт кыттыһар, биһи кэпсэтиибитигэр үтүө күннэн 20 саастаах эбит сөп, номнуо улахан киһи диэххэ сөп, оҕо буолбатах буоллаҕа дии. 20 саастаах уол кыра эрдэҕиттэн наһаа сымыйалыыр, көрдөрөн туран албынныан сөп. Онтуката улаатан иһэр, улахан дьон эйин албынныыр, олус итэҕэтэр. Үөрэҕэр мөлтөх этэ, оскуолаҕа буочара эмиэ мөлтөх, ахсааҥҥа эмиэ мөлтөх. Ол эрээри тыл предметтэригэр үчүгэй, аһаа. Бастаан ыр букваны хатан хаҥарбат этэ, мелкай моториката эмиэ мөлтөх, физически сайдыытан үчүгэй диэбит сөп. Итинниги холоро киһи коррекциялыан сөп дуу диэн манна специалист быһыытынан хайдах көрөҕүн холоро? Бэйэтэ тугун сааһын сиппит киһи буоллаа дии, итиннэ психологы кытта үлэ наада. Үчүгэй психологы кытта үлэ наада. Психолог итини туохтаан бile көннөрүөн сөп. Улахан киһи психологар диэх дии. Онто это гиперактивный оҕону хайдах көннөрүөххэ сөбүй диэн эмиэ ыйыталлар. Аха, гиперактивный диэн буоллаҕына оҕо ити боростуойдук быһаардахха кини мэйиитигэр кислорода тиийбэт. Ону сорох төрөппүттэр бile оччоҕуна элбэхтик таһырдьа сырытыннарабыт диэн ол оннук буотах. Именно бу биһиги бу бастакы блокпутун кытта бу биһиги бу моонньубут өттүттэн саҕалаан итиннэ били тымырдар, туохтар бараллар дии ол онно именно бу төбөтүгэр киирэригэр онно кислорода тиийбэт, ону гипоксиялаах ин төрөөбүт оҕолор гиперактивнай буолаллар. Ону ити сорох төрөппүттэр ой мин оҕом энергията наһаа элбэх, отой сүүр да сүүр утуйаарыттан эмиэ маннык активнай бөҕө буолар дииллэр. Онтуктара бile оҕо барахсан ол кислорода тиийбэккэ, кислорода тиийбэтэҕинэ кинилэр мэйиилэрин именно туохтар бile слабайдаан киирэн барар. Ол иһин онтуктарын хайааннар ити физически хамсаналлар. Ол ону именно тиниэрэ эрчиллиилэринэн киһи көннөрүөн сөп. Оччоҕуна ол салгыны ыла сатаан. Да, били мэйиилэригэр салгын тиийбэт буоллаҕа дии. Ол онтуктарын били боростуойдук эттэххэ, онтуктарын толоро сатаан ити физически хамсаналлар. Онтуктара гиперактивность диэн буолар. Онно итинник оҕолор били бэйэлэрин илиилэрин атахтарын үчүгэйдик чувствуйдаабаттар. Ардыгар былааны гиперактивнай оҕолор буолаллар, били үчүгэйдик истэринэн сыллыбатах оҕолор буолаллар. Аха. Ити биир туга төрүөтэ, онно былаана били гипоксиялаах төрөөбүт ийэ беременнэй хат сылдьан били наһаа гипоксиялаабыт ийэм буоллаҕына онто эмиэ хайыыр. Тоҕо диэтээн бу ийэ беременнэй буолбутун биллэ даҕаны быычыкайкаан кырачаан баҕайы мэйии били сайдан киирэн барар. Нейроннар дьон отон курдук били нейроннар үөскүүллэр төрөөтө оҕо таата ол нейроннар били бэйэ-бэйэлэригэр сыстан киирэн бараллар. Ол оннук били оҕо мэйиитин сайдыыта барар. Оччоҕуна олох ийэ булааччы доруобуйатын эрдэттэн көрүнэн, бэлэмнэнэн, оҕолоноро улахан суолталаах эбит. Да. Оннонтон оҕолонно даҕаны оҕотун кытта били дьарыктанан именно улахан моторикатын. Мелкай моторикатыгар бастаан улаханнык тугу хайаабакка именно улахан моториканы сайыннарыахха наада. Ол мэйиини сайыннарар. Сөбүдү баһаран диэххэ көрөөччүлэрбит улахан моторика уонна тархай моторика диэн Онтон улахан моторика диэн бу оҕо эт-хаан өттүнэн сайдыыта, онтон бу мелкай моториката диэн бу илиитин, тарбахтарын сайдыыта буолар. Тарбахтарын төбөтүгэр баар. Сөп. Уонна бу кэпсэтиибит түмүктэрэ тиийэн кэллэ. Аадырыскытын ыйыталлар уоннаттан төрөппүттэргэ өссө төгүл бэйэн бу специалист быһыытынан Онтон мин бу центрбын арыйбытым номнуо иккис сыла буолан эрэр. Нейрологопедическай диэн именно оҕо мэйиитин сайыннаран оҕо тылын сайыннарыы диэн. Бэйэм анал методикабынан. Онон аадырыспыт 203 микрорайон сүрбэ үһүс корпуһугар баарбыт. Центрым аата Нейрум диэн. Тугиска көрдөхтөрүнэ онно икки гиискэ баар. Онон төрөппүттэргэ сүбэм диэн оҕоҕутун биир сааһыттан кэтээн көрөн оҕоҕут били хаамара бытаан саҥата икки балтараалаах оҕо икки тылы холбообот буолла даҕаны специалистка баран көрдөрөн дьарыктанан хайаан оҕоҕутун сайыннарыаххытын наада. Дорооболоруҥ, үстээх оҕону эрчийиэххитин сөп дуо диэн ыйыталлар. Үстээх оҕону эрчийэбит, мин центрбар балтарааларыттан ылабын. Тоҕо диэтээн оҕо төһөннөн кыраный даҕаны оччонно мэйиитэ имигэс буолар. Оччонон түргэнник үтүө түмүктэр баар буолуохтарын сөп, ылынымтыа буоллаа дии. Юрген Николаевна бүгүн кэлэн дьэ биһиэхэ бу олус үгүс төрөппүтү долгутар ыйытыыларга хоруйдаабыккар олус үчүгэйдик сиһилии быһааран биэрбиккэр махтанабыт. Онтон бу көрөөччүлэрбит, саамай сүрүнэ төрөппүттэрбит бэйдэрэр туора элбэх туһалааҕы ылыммыттара буолуо диэн эрэниэххэ. Онон үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ хайата да салгыахпыт. Биһиэхэ эмиэ салгыы олус элбэх туһалаах кэрэхсэнэр тиэмэлэр баар буолуохтара. Онон биһигинин билгэ болар. Ахсынньы маҥнайгы күнүгэр СПИД утары охсуһар күн, аан дойдутааҕы күн буолан ааспыта. ВИЧ инфекцияттан саҕалаан бу ханнык түгэннэргэ ордук сэрэхтээх буоларбытын биһиэхэ салгыы инфекционист быраас сэһэргиир. Вера Ивановна Захарова, СПИД уонна инфекционнай ыарыылары утары охсуһар өрөспүүбүлүкэтээҕи киин бырааһа. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Вера Ивановна, дьэ бу ВИЧ инфекция уонна СПИД диэн дии. Кинилэр туох уратылаахтарый? Бу тус-туһунан ыарыылар буоллаа дии. Ага. Раз-раз. ВИЧ диэн ВИЧ вирус иммунодефицита человека. Бу вирус киһи этиэр-хиниэр киирэн иммуннай системаны көбөрөтөр. Ол иһин араас таас ыарыыларга хаптарар буолар. Хубу-хубу. Уонна уопсайынан доруобуйа үтүөрэрэ, тупсара мөлтөөн, онтон бытааран мөлтөөн биэрэр. ВИЧ-инфекция түөрт таһымнаах. Бастакы үс таһыма олох биллэрбэккэ ааһыан, холобура уон да 15 сыл аһыан сөп. Киһи олох биллэрбэккэ сылдьыан сөп. Онтон араас эмтэниллибэт ыарахан ыарыылар эбиллэн, оппортунистическай ыарыылар диэбит, холобура туберкулез, цитомегаловируснай инфекция, герпетическэй инфекция, эбэтэр пневмоцистная пневмония уонна да атын ыарыылар эбилиннэхтэринэ, ону бэйэтэ киһи этэ-сиинэ мөлтөөн баран сылдьар буоллаҕына, спид стадия диэн аттанар. Онтон бу биһиги республикабытыгар ВИЧ инфекция тарҕанар суоллара ханныктар бааллар? Ото үксүн сүрүн үс тарҕанар суоллаах бастакынан хат дьахтар оҕотугар төрүүрүгэр эбэтэр эмиий үтүнэн биэриэн сөп, иккиһинэн хаанынан биэрэллэр, араас манипуляциялар киирэллэр, уколы, проколы диэн. Оны үксүн үһүс үһүс тарҕанар суола биһиэхэ половым путем диэн буолар. Оттон кэтээн көрөргүтүнэн бу группа риска дэнэр буоллаа дии, кимнээх киирэллэрий? Атын улахан группа риска диэн суох, билиҥҥи үйэ урукку сорох дьоннор сыыһа өйдүүллэрэ буолуо да, уруккутунан наркоманнар, асоциальнай чөл олоҕунан олорор дьоннор эрэ ыалдьаллар. Билигин статистика көрдөрөрүнэн хайа баҕар киһи ыалдьан сөп, эдэр да киһи, да кырдьаҕас киһи буолуон сөп. Онтон бу эһиги кииҥҥитигэр ханнык чинчийиилэр оҥороҕутуй лабораторияҕытыгар? Биһи киммитигэр икки улахан сүрүн отделениелаахпыт, поликлиническое отделение. Онно ВИЧ-инфекцияны ыарыһахтар үлэлиир сүгүн отделбыт диспансерный диэн аттанар. Онно ВИЧ-инфекция сыл устата хаста даҕаны кэлэн көрдөрүнэн, иммунитеттарын кэтээн, эмпит көмөлөһөр буоллаҕына, иммунитет основной CD4 клетка очоҕуна үчүгэй таһымҥа сылдьар. Онтон эмпит көмөлөһөр буоллаҕына вирусная нагрузка диэн бэрэбиэркэлиибит. Вирус баар да суох да диэн ааҕан биэрэр. ПЦР на вирусную нагрузку ВИЧ-инфекция диэн аттанар. Оны даатын боростой анализтар бэйэбит оҥоробут. Общий анализ крови, биохимия, общий анализ мочи киирэллэр. Онно хайдах бу эмп туһалыыр да туһалаабат диэн онон эмиэ кэтээн көрөбүт. Ону сыл устата бу биһи ыарыһахтарбыт эм иһэннэр, бэйэлэрин иммунитеттарын харыстаан, олох доруобай дьон курдук буолаллар. Эмтэниитэ Эмтэниитэ эмтэнэр. Билигин аны бу билигин кэмҥэ араас антиретровируснай терапия баар буолан, араас комбинациялар баар буолан, вирус киһи организмыгар олох суох буолар. Ото ол эрээри иһин биир сүрэхтээх буолуохтаах. Отон онто кинилэр куруутун иһиэхтэрин наада. Ити эм вируһу аччатар буолла. Испэтэхтэринэ төттөрү вирус элбээн биэрэр кини. Онтон сылга бу төһө киһи ааһар диэххэ сөбүй бу кииҥҥит нөҥүө уонна учуокка, диспансернай учуокка төһө киһи турар? Аты республика үрдүнэн биһиэхэ тыһыынчаттан тахса киһи турар учуокка. Бары кэлэн көрдөрүнэллэр. Төһө кыалларынан. Онно бэп быраастар биһи командировка айаннааччыбыт. Мин бэйэм мобильнай бригада быраастарын кытта хотугу улуустарга айаннаан сылдьабын. Быйыл Эдьигээҥҥэ, Булуҥҥа, Аллайыха, Өлүөхүмэҕэ баран кэлбитим. Бэйэм киммэр мин быраас-инфекционист гепатит ыарыылары эмтиибин. Биһи быйыл Киммит лицензия ылан быйыл ОМС программа нөҥүө өттүнэн гепатит дельта, гепатит Д уонна гепатит С эмтээн саҕалаатыбыт. Быйыл 104-тэн тахса киһини эмтээтибит гепатит С. Онтон сыл устата гепатит Д 10 киһини эмтии сылдьабыт. Этэҥҥэ буоллаҕына кинилэр эбии аныскы ыһылга көһөллөр бары. Аныскы ыһылга былааммыт эмиэ улахан. Гепатит С да онтон эмиэ эмтиибит. Ол иһин хас биирдии киһи бэйэтэ көрдөрүнэн, билиэхтээх аналиһынан точно баар дуу, суох дуу гепатит Б эбэтэр гепатит С уонна ВИЧ-инфекция. Киһи тас көрүнтэн олох биллэрбэккэ аһар. Ханнык да симптом суох. Бу быар, быары вирус иһир, но быарга нервное окончание суох буолан олох биллэрбэккэ аһар. Ханнык симптом, хаһан симптомнар кэлиэхтэрин сөп. Киһи цирроз печени буоллаҕына, быартан уже туох да хаалбатаҕына, эбэтэр первичный рак печени буоллаҕына биирдэрэ ыарыытын биллэрэр. Онтон ону уже наһаа мөлтөх состояние онуоха тиэрдибэккэ аха киһи хас биирдии киһи ыһыылга биирдэ аһаатар. Дьиҥинэ ыһыылга иккитэ бэрэбиэркэлэниэхтээхтэр. Аһаатар ыһыылга биирдэ ити бу инфекциялары бэрэбиэркэлэниэн наада. Ону Хаан аналиһа Хаан аналиһын аһаа методом ИФА диэн аттанар. ИФА на маркер гепатита Б уонна С, ону ИФА на ВИЧ туттарын наада. Экспресс-метод эмиэ үчүгэй, но достоверный стопроцентный бу ИФА метод буолар буоллаа дии биһиэхэ. Онтон цирроз төрүөтэ чоҕуна ити гепатит арастара диэххэ сөп да? Да, цирроз, цирроһу ким кубулатар? Бу инфекционный хронический ыарыы вирус гепатита Б уонна С кубулатар. Б өссө эбии осложнениялаах, иккис гепатит Д эбиллэр. Ол иһин икки вирус өссө түргэнник иһиллэр. Оло биллэрбэккэ аһаар биир хомойуох иһин кырдьаҕас эрэ дьон ыалдьыбаттар инэн эдэр да дьон ыалдьаллар. Ону төһө кыалларынан то биһи эмтиибит буолла. Программа ОМС нөҥүө киирбитэ. Үһүс сылбытын үчүгэйдик эмтии сылдьабыт. Гепатит С диэҥҥэ олох лист ожидания очередь диэн олох суох буолла. Биһи билигин буллубут гепатит С, ону сразу эмтээн саҕалыахпытын сөп. Вот эти мобильнай быраастары кытары эти улуустарга улуустарга тиийдэххитинэ дьон төһө көхтөөхтүк кэлэллэрий? Атын то быраас үлэһиттэрэ билэллэр, биһи хаһан кэлэрбитин, эрдэттэн сэрэтии үлэ барар, бу маннык быраастар кэлэллэр. Онто хороҕор билин аныгы үйэ ким да трубка телефон ылбат буоллаа дии, ол иһин бэйэлэрэ. Эмтиир быраастарын кытта сибээс тутуохтарын наада. Хылга хаста дааны кэлэбит, биһи мобильнай буолан мин олох аҕыйах күҥҥэ кэлэбин. Ол иһин баҕа санаам дьон сразу иһиттэҕинэ кэллиннэр көрдөрүнэ. Тоҕо диэтэххэ, бэ улууска поликлиникаҕа кэлэбин или улуусный балыыһаҕа тиийэбин. Ону ОМС программа быһыытынан кинилэр бор босхо анализтарын туттараллар. Онтон инфекционист аһох буоллаҕына бэт эмтэнэр бырааскытыгар терапевкытыгар тиийэҥҥит гепатит, ВИЧ-инфекция, ПЦР, гепатит Б, С эбэтэр гормоннарга, онкомаркерга туттарыахтарын сөп. Биһик кииммит тыһыынча тахса араас анализ оҥорор лаборатория. Тыһыынчаттан тахса. Ону республика үрдүнэн биһиэхэ бу анализтар биһиэхэ ыталлар. Ол иһин куттаммакка, ыарыһахтар бээлэрэ бээт балыыһаҕытыгар тиийэҥҥит көрдөрүнүөххүтүн сөп. Тоҕо диэтэххэ бу анализтар барыта биһиэхэ тиийэллэр. Республика үрдүнэн барыт анализ биһиэхэ тиийэн, күҥҥэ уонтан тыһыынча тахса анализ оҥоһуллар биһи лабораториябытыгар. Ол элбэх эбитчи. Онно гепатит да эрэ буолбакка, ВИЧ буолбакка, араас гормоннарга, онкомаркерга, араас инфекцияларга барытыгар биһи оҥоробут. Көрөөччүбүт кыттыһар учууталлар сылай медосмотр бараллар дии, онно ити ВИЧ-тан анализ анализ оҥороллор дуо диэн ыйыппыт. Учууталларга баар. Онтон биһиги медицинскэй сотрудниктар үлэһиттэр, уонна образование сыһыаннах үлэһиттэр, учууталлар медосмотрга кирэр ити анализтар. ВИЧ, гепатит, общий анализ крови, биохимия. Барыта киирэ сылдьар. Барыта киирэ сылдьар. Кинилэр медицинскэй үлэһиттэр курдук улахан полный обследование аһаллар. Ата атын дьон эмиэ медосмотр аһар буоллаа дии. Кинилэр ити бу категория киирбэт буоланнар боростой эрэ анализтары туттараллар. Общий анализ крови, сахар уонна холестерин. Оны ханыылар анализпыт барыта үчүгэй, туох да туох да суох диэбиттэр. Ону хомойуох иһин аҕыйах анализ эрэ туттараллар. Ол киһи хас бирди киһи бэйэтин доруобуйатыгар бэйэтигэр эппиэтинэстээх. Эбии бэйэтэ эппиэтинэстээх. Бэйэтэ тиийэн аһаа туттарын наада, эбэтэр түмүгүн истиэн наада, билиэн наада. Ол хаан аналиһа үчүгэй эрэ буотах диэн истибэккэ имин ханнык анализтары туттарбытын эмиэ быһаарыахтарын наада. Сөп. Верваны бүгүн кэлэн дьэ биһиэхэ олус сиһилии үчүгдүк баһарбыккар махтанабыт. Онтон көрөштөбүтэ туһалаах буолбут диэн эриэххэ. Үлэҕитэ стиле барабыт көрсөххө диир. Махтан ылынырбыкытыгар. Хотя 60% россиян и считают, что следят за своим питанием, однако каждый пятый не задумывается над тем, что есть. И только 7% придерживаются рациона здорового питания. Сбалансированный рацион должен состоять из белка, жиров и углеводов в достаточном количестве. Отдавайте предпочтение сезонным овощам. Употребляйте фрукты в качестве десерта и перекуса. Ограничьте сладкую выпечку. Исключите из рациона переработанные продукты. Избегайте употребления сладких напитков. Минздрав утверждает, ты сильнее, когда знаешь, что ешь. По определению Всемирной организации здравоохранения, репродуктивное здоровье – это состояние полного физического, умственного и социального благополучия, а не просто отсутствие болезней во всех сферах, касающихся репродуктивной системы, ее функций и процессов. Как сохранить репродуктивное здоровье? Выбор оптимального возраста для рождения ребенка, соблюдение интервалов между рождением детей до трех лет, необходимых для восстановления здоровья матери, безопасные и эффективные методы контрацепции, предупреждение заражения инфекциями, передающимися половым путем. Отказ от вредных привычек. Знание факторов, влияющих на репродуктивное здоровье, является первым шагом на пути к его сохранению. Информированность и грамотное использование контрацепции предупредит нежелательную беременность и заражение инфекциями, передающимися половым путем. Своевременная диагностика и лечение этих заболеваний помогут свести к минимуму негативное влияние инфекционно-воспалительных процессов на репродуктивную функцию. Биэрибит салҕанар. Ахсынньы маҥнайгы күнүгэр невролог быраастар идэлээх күннэрэ бэлиэтэммитэ. Салгыы биһиэхэ бу киин уонна периферическэй нервнэй система ыарыыларын эмтиир невролог быраас кэлэн олорор. Кини билиһиннэрэбин Алиция Романовна Корякина, иккис нөмердээх республикатааҕы балыыһа медицина экстреннай көмөтүн киинин невролог бырааһа. Үтүө күнүнэн. Уонна бу тымныы күннэрбит үүннүлэр. Биллэн турар, бу Сахабыт сирин тыйыс тымнытыгар хомойуох иһин бу тоҥуу, иһилийии, үлүйүү араас кыһалҕата эмиэ элбиир. Онон биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Мария Константиновна Большакова, иккис нөмердээх республикатааҕы балыыһа ожоговай киинин хирург бырааһа. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Алиция Романовна ииттэн саҕалыахпын баҕарабын. Дьэ бу неврологическай ыарыылар олус элбэхтэр дии. Аха, тиниэхэ дьэһиги бу отделениеҕытыгар оттон сүрүннээн ханнык диагностарыктары үлэлиигитий? Аха. Биһиги отделение бытаата общая неврология диэн. Онно боллаҕынан араас диагностаах дьоннор сыталлар. Бастакы бу буоллаҕына, например, нейродегенеративнай ыарыылар сыталлар. Бу манна болезнь, болезнь Паркинсона диэн кииссэр, мультисистемная атрофия, боковой амиотрофический склероз диэн, уонна буоллаҕынан туох деменция с тельцами Леви диэн. Бу ыарыыларбыт буоллаҕынан биһиги туохтарбыт, клеткаларбыт өлөн саҕалыыллар. Уонна буоллаҕынан биһиэхэ демиелинизирующай ыарыылар элбэхтэр. Онно буоллаҕына рассеянный склероз, заболевание спектра оптиконейромиелита диэн киирсэр. Бу ыарыыларга буоллаҕынан клеткалартан барар сигналларбыт кэһиллэн, бу симптоматикалара тахсар. Уонна буоллаҕына аутоиммуннай ыарыы элбээтэ бу кэлиҥҥи бириэмэҕэ. Билигин бу күһүн вируснай инфекциялар, тумууларбыт элбээннэр. Бу манна биһиэхэ буоллаҕынан наһаа элбээтэ, бу кэлиҥҥи бириэмэҕэ урут аҕыйах буоллаҕынан синдром Гиена-Барре диэн элбээтэ, вируснай туохтар менингиттар, энцефалиттар элбээтилэр, уонна острый рассеянный энцефаломиелит диэн бу ыарыылар буоллаҕынан ыарахан тумуу, маннык өр ааспыт тумуу кэнниттэн буолаллар. Бу ыарыыларга буоллаҕынан биһиги иммунитетпыт клеткалара бэйэбит организммытын, нервнай клеткабытын адьатан киирэн бараллар. Онно буоллаҕынан биһиэхэ олус элбэх таттарар киһи кэлэр, эпилепсиялаах дьоннор. Кинилэр буоллаҕынан бу эмтэрин испэтэх буоллахтарынан, көтүтэн кэбиспиттэр, дозаларын кыччатан кэбиспит буоллахтарынан бу таттараллара элбээн хаалар, таттарар туохтара уһаан хаалар. Ол оннук дьоннор кэлэллэр бу приемное отделениебытыгар. Онно буоллаҕынан Били сытыы кэмигэр кэлэллэр буоллабыт да, суһал медицина көмөтө наада буоллаҕына кэлэллэр буоллаҕа диэхэ. Уонна? Онно буоллаҕынан ити таттарар дьоннор буоллаҕынан үксэ улахан аҥаардара ити өр аргы испит дьоннор буолаллар. Кинилэр буоллаҕынан өр маннык аргы иһэн марыннар эмискэ тохтоон хаалаллар. Эмиэ тохтууллар бу. Ол тохтообуттарыгар буоллаҕына кинилэргэ синдром отмены диэн буолар. Бу абстинентный синдром диэн или ломка диэххэ сөп. Бу буоллаҕына сэттэ күн буолар. Ону бу сэттэ күн иһигэр бу в рамках этого синдрома дьоннор бу таттараллар таттарар судорога курдук буолар. Эпилепсияттан бу ураты состояние. Эпилепсияттан маннык уратыта диэн эпилептический очаг суох, онно эм иһэригин наадата суох, просто то аргылыахха наада бу дии. Онно бу билигин тоҥоруу кэнниттэн буоллаҕына нервелэрин тоҥороллор. Бу самый биһиэхэ распространенный ынырык элбэх киһи киирэр. Сирэйдэрин тоҥороллор, ону сирэйдэрин ньиэрбэтэ аҥаара үлэлээбэт буолан хаалар, ол аата сирэйдэрэ ханньары баран хаалар. Оннук ыарыылар бааллар, уонна сис ыарыытын кэнниттэн кэлэллэр. Сис ыарыыларбыт буоллаҕынан биһи бу эмиэ тымнытан бараннар кэлэллэр, ыараханы көтөҕөр буоллахтарынан резкое движениены оҥорон кэбиһэллэр, малоподвижный маннык образ тутар дьоҥҥо, олорор дьоҥҥо. Ото эһиги олох үлэҕит олох күнүстэри түүннэри бу балыыһаҕа ыытыллар буоллаа дьэбэт да. Олус элбэх киһи ааһар балыыһа нөҥүө. Ото тымныы күннэрбит үүнүлэр, онон биһиэхэ дьэ бу Мария Константиновна Большакова, ожоговай киин хирург бырааһа. Мария Константиновна, хомойуох иһин бу оҕолор эмиэ тоҥоллор, иһилиэн балаһа кирэллэр диэн эмиэ хоруйаллар. Маныаха дьабыт тымныы содулуттан ордук ханнык органнар эмсэҕэлииллэр? Ити тымныйааһыҥҥа бile местная. Местный үлүйүү диэн баар, онно били общий организм барыта тоҥор дии, общее переохлаждение диэн баар. Местныйга буллаан оттон локальный ити киһи илиитин, атаҕын, сирэйин, муннун, иин үлүтүөн сөп. Онно биһи тириибит, быччыннар, сухожилиялар, ньиэрбэлэр, тымырдар хайыыллар, тоҥоллор. Онтон уопсай үлүйээһиҥҥэ буоллаҕына киһи органа барыта страдайдыыр буоллаҕа дии. Бастатан туран биһи бүөрбүт үлэтэ кэһиллэр, сүрэхпит үлэтэ кэһиллэр, тыҥабыт үлэтэ кэһиллэр. Туох диэн онно үөскүүр стрессовые язвы диэн желудочно-кишечный тракка, куттахха, очоҕоско улахан кровотечение буолуон сөп. Итинник буолар. Охсут олус улахан буллаҕа биллэн турар. Сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги салгыы кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ хайата да салгыахпыт. Биһиэхэ республикатааҕы кистэмэрдээх балыыһаттан невролог уонна хирург быраастар ыалдьыттар олороллор. Кинилэр харыстанарга олус элбэх туһалаах сүбэлэрин биэриэхтэрэ. Миигинин бииргэ олар. Эйгэ доруобуйа таһаарта салҕанар. Студиябытыгар Өрөспүүбүлүкэтээҕи кистэмэрдээх балыыһаттан биһиэхэ ожоговай киин хирург бырааһа уонна невролог быраас ыалдьытты олороллор. Мария Константиновна, уопсайынан бу тоҥмут, иһилийбит киһиэхэ бастакы көмө хайдах буолуохтааҕын туһунан биһиэхэ анатара Ти бастакы көмөҕө улахан болҕомто ууруохха наада. Тоҕо диэтэххэ киһи салгыы эмтииргэ, хайыырга ити улахан оруолу оонньуур именно бастакы көмө. Ону киһи хороҕор сорох түбэлтэҕэ сатаан түргэнник балыыһаҕа кэлбэт. Онон дьон бэйэтэ бэйэтигэр көмөлөһүөн наада. Онно бастакы бастакынан этиэхпин баҕарабын, хаһан да үлүйбүт сири, илиини, атаҕы имитимэн. Имитиэ уһуктаахпыт, сылаас ууга угуоһуктаахпыт сөп. Тоҥмут киһини дьиэҕэ киллэрэбит, үтүлүк кэтэрдэбит, эбэтэр туох эрэ сылаас таҥаһынан бүрүйэбит, хуорҕан анныгар сытабыт, сылаас чэй иһэбит. Сөп. Тоҕо диэтэххэ, үлүйээһиҥҥэ ити имиттэххитинэ, били тымырдар тоҥоллор диэбитим дии, ньиэрбэлэр. Ону биһи имитэммит алдьатан кэбиһэбит. Онтон били таһыттан туох ирэр күүһүнэн ириэрдэххэ буоллаҕына тымырдар тирии ирэр, дириҥҥэ сылдьар тымырдар буллаҕына өссө ирэ иликтэр. Ону били туох тирии туга суох, кровоснабжениета суох буолар, питаниета суох буолан өлөн хаалар. Онно биһи ону хатаан хатаан көмөлөһөр кыахпыт суох. Ол иһин киһи бэйэтэ аадьы иһиттэн ириэхтээх сөп. Ол ириэрээһин процесс уһун булааччы. Суткаттан ордук да булун сөп. Ол суткаттан ордук хаһан да. Онно таһырдьа, например, атаҕын өлүппүт киһини буллаххытына, көрдөххүтүнэ, ол киһини хаамтарар игин наада тоһуох, илиини маннык имит-тэмит булбаппыт. Аадьы көтөҕөн дуу, хайдах дуу дьиэҕэ киллэрэн кэтэрдиэххэ наада. Диэн бастакынан улахан оруолу онно ууруохха наада. Аадьу ирэргэ. Онто холор маннык тем оҕо холор маннык иэдэһэн иин иһилитэн кэбистэҕинэ маннык аалар иин мен Ох, маннык аалбаппыт. Урут биһини оннук гыналлар этэ, бүгүн аалаллар. Онно хоох улахан дьиэ иһигэр киирэрэ сөп буолар. Сэһэрин дьиҥинэн оҕо кини оннук олох уһуннук сылдьыбатах буоллаҕына, били оскуолаттан иин кэлэргэ онно наһаа дириҥ булааччы тоһуоха, дьиэҕэ киирдэҕинэ онтука төһөп буолар. Или просто маннык илиинэн иэдэһин тутан аалбаккары тутан или сылаас таҥаһынан оннук ууран дьүөрүйдүөххэ наада буолуо. Отуону биллэн турар бу айаҥҥа, суолга Вот, инньэ улахан айанньыттар улахан болҕомто ууруохха наада. Дьиҥинэн биһи бары тымныы туохха иһиргэ олорорбут бэккэ диэн бары билэбит. Ол да буоллар киһи хаһан даҕаны били суһал түгэни былааннаммат буоллаа дии. Ол иһин ону наар түбэҕэ тута сылдьыахха наада. Массыына иһигэр эбии таҥас дии. Куурка, бэргэһэ, үтүлүк, этэрбэс, хаатыҥка эбии наар баар буолуохтаах дии саныыбын мин. Олох били хапаас көлөһө дьаһадьабыт оннук курдук эбии атах таҥаһын илдьэ сылдьыахха наада үһү. Вот онно уһун айаҥҥа барааччылар мин саныахпар өссө били уот оттон иттэргэ эмиэ туох эрэ кыра маас спиискэ баара ордук буолуо дии саныыбын. Уонна туох биһи расстояниеларбыт улахаттар дим. Сорох сиргэ сибээс суох буолар хайыыр. Ол иһин эрдэттэн бары айанныыр буоллаххытына дьоҥҥо сэрэтиэххэ наада. Ханна тиийиэхтээххитин, айаннаан иһиҥҥит ханна төһө өргө тохтуохтааххытын, ханна тохтуохтааххытын дьон билиэхтээх. Били кэмигэр кэлбэтэххитинэ, дьон или бэйэтэ утары иһиэхэ баран көрдөөн дуу, или экстренный службаларга эрийэн иһини көрдөттөрөн түргэнник иһини буларын курдук. Оннук түбэлтэ элбэх буолар. Массыына алдьанар хайыр булан. Онто та массыынаны уопсайынан эмиэ көрүнүөххэ наада. Массыынаҕа таарбах оҕус буллаҕына. айаннааман. Ыраах айантан тутунун. Көрүнэн истинэн бараһым. Оннук таабыллаа дии. Көрөөччүлэрбит кыттыһаллар биһиги кэпсэтиибитигэр дорооболоруҥ урут сылгыһыттар сирэйдэрин үлүтэллэрэ элбэх этэ. Ол дьон тыаҕа эһэ сытынан соттон үтүөрдэллэр этэ диэн эмиэ көрөөччү санаатын үллэстэр. Атын маннык ити Маһынан үрдүк били сыалаах-арыылаах маһынан соттуҥ диэн ити төһө оруннаах сүбэний? Сыанан үлүйбүтү ото биһи уопсайынан быраастар сөбүлээбэппит сөп итинник атак дьон итини эмтэнэбит дииллэр. Именно бастакы көмө быһыытынан буолбатах булуһа. Кэнники уже баа сигин буоллаҕына дьоннор тутталлар. Бастакы көмө именно ити эрдэ эппитим курдук буолуон наада дьаппакка. Онтон уже в последующем ити эмтээһиҥҥэ ата аттыгар туохтаан атын маас суох буоллаата эһэ да сыыһата бассара Сөп. Алица Романовна, Ону то бу ордук элбэх ыйытыы бу неврология туһунан киирбит. Аха, не баһаал короче битигэр эмиэ харыснар ньымалар туһунан дьэ бу неврология ыарыыларыттан. Аха. Били баарын мин эппитим курдук бу кэлиҥҥи бириэмэҕэ синдром гиена баре диэн ыарыы элбээтэ. Бу буоллаҕынан остро киирэр ыарыы. Бу дьоннор буоллаҕынан тумуулууллар, ыараханнык аһардар буоллахтарынан өр тумуулуур дьоҥҥо буоллаҕынан үс нэдиэлэ буолан баран бу ыалдьыбыттарын кэнниттэн бу синдром гиена баре диэн ыарыы үөскүүр. Кини буоллаҕынан остро протекайдыыр икки нэдиэлэ иһигэр клиниката барыта үөскээн хаалар. Уонна бу симптомнара тугуй диэтэххинэн атахтара аккаастаан хаалар, илиилэрэ аккаастаан хаалар, сатаан ыйыстыбат буолан хаалаллар, тыынар мышцалара куһаҕаннык үлэлиир буолан тыыннара хайтарар, иктээбэт буолан хаалаллар. Бу ыарыы буоллаҕынан природата диэн туох Например, дьоннор билигин часто кишечный инфекциянан ыалдьаллар, истэрэ ыалдьар, хотуолууллар, понос, ол буоллаҕына энтеровирус диэн буолар. Энтеровирус кэнниттэн чаще дьоннор ыалдьаллар. Бу буоллаҕынан ыарыыга аутоиммуннай природалаах диэн ол аата биһи иммунитеппыт клеткалара ити нербэбит нербэ систематын клеткаларын периферическай нервная системаны алдьатан киирэн бараллар. Ити буоллаҕынан туукутта хэбээстээх диэтэххинэн биһиэхэ ити ньиэрбэбит клеткаларыгар баар антигеннар ити энтеровируска баар антигеннарга наһаа майгынныыллар. Ол иһин бу иммунитетпыт буоллаҕынан гиперактивация буолан хаалар, уонна ол бэйэтин клеткатын ажытан киирэн барар. Биһиги маннык ыарыылары эмтиибит. Көмө буолар эбит. Биһи эмтиибит, ону дьоннорбут үчүгэй байдык хайаан тахсаллар, улахан аҥаардара үтүөрэн таххаллар. Бу манна буоллаҕынан харыстанар ньымаҕа буоллаҕына, оттон мин бэйэм хайыырбынан бу вакцинация буолар. Билиҥҥи буоллаҕынан вируснай инфекцияларбыт, тумууларбыт барыта буоллаҕына составтара уларыйан, хайдах эрэ маннык куһааммайдык киирэр буолла дьоҥҥо бардылар. Өр баҕайы ыалдьаллар, ханнык да эм көмөлөспөт. Ол иһин буоллаҕына бу вакциналаммыт дьоннор, например, грипп буол обычный. Бу маны сылга иккитэ ылаллар. Бу саас уонна күһүн элбииллэр ити тумуу. Бу маны вакциналаммыт дьоннор бу буоллаҕына ити ыарыыларын более маннык легкой форме аһардаллар, уонна осложнениелара ген аҕыйах буолар буоллаҕа дии. Уонна буоллаҕына бу харыстанар ньыма биһиэх улахан аҥаара бу ыарыыларбытыгар тоҥорууттан куотааһын диэн буолар сквозняктартан. Бу сквозняк кэнниттэн ол ньиэрбэлэрин сирэйдэрин ньиэрбэтэ поражайся буолан тон сирэйдэр үлэлээбэт буолан хаалар аҥаара. Уонна буоллаҕынан билигин очень часто маннык туох офисный работниктар илиилэрэ уонна атахтара утуйан хаалар. Ити буоллаҕынан туукутта хэбээстээх. Билигин бары компьютерга олороннор мышканы тутан олороллор дии. Онно буоллаҕына илиилэрэ биир положениеҕа өр баҕайы турар сылдьар буоллаҕынан онно маннык каналлар бааллар хэп ньиэрбэлэр ааһар каналлара ол буоллаҕына кыараан кыараан иһэр уонна ньиэрбэ үлэтэ ыһыллан бу илиилэрэ утуйа сылдьар буолан хаалар. Ону эрдэттэн маннык харыстанар туохтары мероприятиелары хайаатаххынан бу. прогрессированиетын тохтотуохха сөп. Хатыы хааман буолуо, хэрээккэлээн буолуо. Ол буоллаҕынан аһаа, били компьютерга олорор киһи биир балаһыанньаҕара олорбокко маннык хас эрэ мүнүүтэ буола-буола, например, 30 мүнүүтэ маннык илиитин хамсана сылдьыан наада биир положениеҕа хайаабатын курдук. Ол уже касается эти туох сиспит тугун, сиспит мышцалара, генбээлэрэ слабай оҕустар. Ону били хамсаммакка, ин сырыттаххынан онтукайыҥ халаабайдаан иһэр, уонна сааһыран истэххинэн син биир сискэ баар сухожилиялар, сүһүөхтэр, эти мышцаларыҥ барыта халаабайдаан иһэллэр. Ону буоллаҕына биһи укрепляйдыырбытыгар биһи лечебнай физкультураны пациеннарбытыгар ежедневно оҥоруҥ диибит тахсалларыгар. Мартын учуоттуохпутун наада дии. Онутан Мария Константиновна эмиэ бу көрөөччүлэрбитигэр дьэ бүтэһиккэ өссө төгүл ханат эрэ харыстан ньымалар. Так, биһи туох диэн этиэхпин баарым. Биһи бэйэ-бэйэбитигэр болҕомтолоох буолуохпутун наада. Һэ. Бэйэ-бэйэбитигэр, бэйэбит бу тус бэйэбитигэр уонна тула баар дьоммутугар. Һэ. Улаханнык болҕомто ууруохпун баҕарабын ити арыгы иһээһиҥҥэ дии. Биһиэхэ киирэр үгүс үлүйбүт дьоннор ити арыгы иһэн баран киирэллэр. Билин сотору саҥа дьыллаах бырааһынньыктар саҕаланыахтара, онно көрөн сылдьыахха наада. Улаханнык итирбит киһи баар буоллаҕына, олох дьиэтин иһигэр баһаалыста киллэрин, таксинан түһэрэн баран ыытан биспэппит сэр. Олох квартиратын иһигэр, дьиэтин иһигэр, оннук наһаа элбэх түбэлтэ буолар. Квартиратын аатын хатаан арыйбакка киирэн таһдьа хаалан хаалар, или олбуорун калиткатын аанын хатаан арыйбакка таһдьа хаалан хаалар. Улахан болҕомто онно саастаах дьоҥҥо били старческая деменция диэн баар дии. Кинилэр таһдьа тахан баран хаалаллар ыгынньах. Оннук эмин элбэх бай түбэлтэ саастаах киһи киирэр һэ. Онно таһдьа сытар дьоҥҥо дии. Ол таһдьа сытар киһи ол обязательно итирик диэн буолбатах. Инфарктаабыт буолуон сөп, инсультаабыт буолуон сөп дии. Онно эмиэ олох көрүнэ истэ сылдьыахха наада. Вот. Өссө туох диэхпиний оҕолорго Дии, оҕолору эмиэ кыра оҕолору оҕолор хороҕор ити түлүктэрин сүтэрэн биһэллэр, мунан хаалаллар, туманнаах иһин буоллаҕына дии. Онно кыра оҕону улахан дьону суох таһаадьы мээнэ ыытымыахха наада дии саныыбын. Чааһынай дьиэҕэ олорор дьоннорго эмиэ улахан болҕомтолоох буолуоххутун наада ол өттүтүгэр хороҕор туох кэнниттэн улахан киһи таххан хаалар и оҕо улахан киһи таҕыстаан оҕо кэнниттэн баран баран хатаан аанын эрэйбэккэ киирбэккэ хаалбыт буолуон сөп эмиэ. Оннук түбэлтэлэр эмиэ элбэх буолааччылар. Вот. Сөп. Ытыктабыллаах быраастар бүгүн кэлэн үлэҕититтэн быыс булан биһиэхэ сөбүлээбиккитигэр, көрөөччүлэрбит ыйытыылары хоруйдаабыкта махтанабыт. Биллэн турар, дьоммут-сэргэбит олох сэрэхтээх буоллуннар. Бары ол туһугар үлэлиибит. Аны махтанабыт. Көрсөххө диэри. Көрсөххө диэри. Задумайся, что делает твою жизнь неудобной, лишает свободы, отнимает время, силы и деньги. Перестань бесцельно тащить за собой эту тяжесть. Откажись от курения. Прямо сейчас. Минздрав утверждает, ты сильнее привычки. Не можете найти своего врача или не знаете, где получить необходимую помощь? Хотите быть ответственным за свое здоровье? Решение есть! Медицинский портал «Здоровая Якутия» — это единый информационный портал, который предоставляет информацию касательно медицины Якутии без использования сторонних ресурсов и поисковых систем. Теперь все медицинские организации на одной платформе. Услуги от обычных консультаций до хирургического вмешательства, онлайн-школа по здоровому питанию, полезные сервисы, статьи и многое другое. Вся актуальная информация для вас в открытом доступе. Здоровая Якутия. Ваш онлайн-гид на пути к здоровью. Согласно прогнозу, к 2025 году число пациентов с артериальной гипертонией увеличится на 15-20%. 45% населения имеют повышенное артериальное давление. 70% знают о своем недуге и половина из них принимает надлежащие лекарства. При этом эффективно лечатся 45%, а контролируют свое артериальное давление только 15% мужчин и 30% женщин. Помни, лечение артериальной гипертензии постоянное и регулярное. Прекращение приема лекарственных препаратов может стать причиной инфаркта, инсульта. Держи давление под контролем. Биэрэбит салҕанар, салгыы биһиэхэ бу эрдэҕэс сааска сылдьар оҕо, улататтан биллэн турар улаатан эрэр сааска сылдьар оҕону куһаҕан дьаллыктартан харыстыыр туох буоларый? Онтон маннык уустук балаһыанньаҕа түбэспит дьиэ кэргэттэргэ көмөнү ханна хайдах оҥороллоруй? Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Виктория Петровна Филиппова, клиническэй психолог, уонна Алена Владимировна Константинова, нарколог-быраас. Улаатан эрэр оҕолорго нарколог-быраас. Алена Владимировна, эйиттэн саҕалыахпын баҕарабын. Ото бу никотиннаах табахтан аккаастанан диэри диэххэ буоллаа судургутук буола тэриллэ турар биһиги республикабытыгар ханнык дьэ бу харыстанар хайысхатыгар үлэни ыытаҕытый? Болорун. Бастатан туран биһи бэйэбит кабинеппытын үлэтин туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Биһиги элбэх киһи билбэтэ буолуо, бу улаатан эрэр оҕолорго наркологическай көмө баар диэн. Биһиги бу проспект Михаила Николаева 38 дьиэтигэр иккис этээскэ баарбыт. Манна 14-тэриттэн 17-лэрэр да оҕолору көрөбүт. Так, манна сүрүн направлениенан кэлэллэр сөп. КДН-тан, ПДН-тан, оскуолаттан, освидетельствование кабинетыттан игин кэлэллэр сөп. Эбэтэр төрөппүттэр бэйэлэрэ оҕолорун туппутунан эмиэ кэлиэхтэрин сөп. Холобура, табахтаан тутулуннахтарына, аргылаан тутулуннахтарына, да. Бастатан туран, приеммут согласиенан буолар. Ол аата 14-тэригэр дылаһаастарыгар төрөппүттэрэ илии баттыыллар, 15-тэриттэн уже оҕо бэйэтэ илии баттыыр кыахтаах буолар. Манна бастаан кэлэн бараннар обследование бараллар, анализ бараллар, уонна бу нарколог бырааһа кытта өйдөтүү үлэтэ барар. Ол кэнниттэн бу биһиги сыпса психологтары кытта үлэлэһэбит, ол иһин онно ыытабыт. Түмүк ылабыт онно сөп. Ол кэнниттэн бу профилактическай үлэ быһыытынан биһиги оҕолору биир сыл устата маныыбыт диэхпит кэтээн көрөбүт. Уонна бу биир сыл устата барыта үчүгэй буоллаҕына, анализтар барыта үчүгэй буоллаҕына, уже наблюдениеттан устабыт. Ол аата Үгүс төрөппүт холоро куттанар дьэ бу оҕом инниктиэр охсуулаах буолуо инде миэхэ холордуга Итиннэ этиэхпин баарабын биһи оҕолору учуокка хараас ылбаппыт. Биһиэнэ бу оҕолор биир бастаан кэлэллэригэр бастакытын иккиһин иин тутуллубут оҕолор буоллаҕа дии. Ыллара илик оҕолор, ол иһин бастатан туран профилактика үлэтэ барар. Манна бу учуок туохха киирбэт учуотка. Онтон холобура оҕо тохтообокко дальше бара турар буоллаҕына уже быраастары мунньан комиссия тэрийэн онно уже диагноз туруорабыт туһуохта диэн баһаарабыт. Сөп. Виктория Петровна, онтон бу эйиттэн бу клиническэй психолог быһыытынан ыйытыахпын баарабын. Бу улаатан эрэр сааһыгар сылдьар киһи, оҕо куһаҕан дьалыктарга ылларар сүрүн төрүөттэрэ туох буолалларый? Туохтан буоларый? Итиннэ этиэмэтэ куһаҕан дьаллыкка ылларааһыҥа уопсайынан биһиэхэ түөрт сүрүн төрүөт бөлөх баар. Бастакытынан это биологическай төрүөт бөлөҕө, ол онно холобур киириэн сөп удьуордааһын. Бу оҕо арыы туох ыарыылар мэйии, уйулҕа ыарыылара буолуохтарын сөп. Холобур, умственная усталость, сыпыр, психопатия эҥин. Онтуктара холобур оҕо саастарыттан биллиэн сөп эбэтэр бу улаатан эрэр саастарыгар тахсан кэлиэн сөп. Оччоҕуна бу маннык оҕо бэйэтин бу олоххо булараргар ыараханнардаах буолар. Иккис бөлөҕүнэн биһиэхэ буолар психологическай бөлөх. Бу улаатан эрэр саастаах оҕо гормональнай уларыйыы барар. Кыргыттарга гормон эстроген диэн баар, онтуктара улаатар кэмигэр наһаа чувствительнай, наһаа эмоциональнай буолуохтарын сөп, ол түмүгэр наһаа барылтын бэйэлэригэр чугастык ылыналлар. Уолаттарга тестостерон гормон да, ол онно инньэ гынан бу оҕолор уолаттар холобур более агрессивнай, импульсивнай буолуохтарын сөп. То онно манна холобур оҕо бэйэтин көрдөөһүнэ буолуон сөп, оҕо хаҥаны билиэн-көрүөн истиэн баҕарааһына буолуон сөп, соҕотохсуйуута буолуон сөп. Онтон социальнай бөлөххө киириэхтэрин сөп оҕону иитээһин. Оҕо бэйэтин хайдах ылынааһына, бу оҕолору кытта алтыһааһына киириэн сөп, табаарыстар сабыдыаллара киириэхтэрин сөп. Уонна духовнай төрүт бөлөх баар, ол онно буоллаҕа киирэллэр. Бу оҕо бэйэтигэр инники эрэлэ, бэйэтигэр таптала, бэйэтин сыаналыыра. Бу түөрт бөлөхтөн эмиэ тутулуктаах. Биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар. Үтүө күннэр мин табахтаабытым уонча сыл буолла. Биирдэ да быраҕан көрө иликпин. Хайдах быраҕыахпын сөбүй? Аха. Диэн ыйытар. Биһиэхэ итинниккэ эмиэ үлэлэр бараллар. Марафон курение диэн баар, ватсабынан эмиэ бара үлэ бар буолааччы. Ол онно бэйэбитигэр тиийэн кэлэннэр сылдьыахтарын сөп. Биир бастакытынан нарколог уонна психолог консультацията ылан, манна сөптөөх сүбэлэри ылыахха наада. Ылыахтарын сөп дии. Сөп. Онтон бу төрөппүттэр уопсайынан Бу маннык түгэн тиийэн кэллэҕинэ, туохха ордук болҕомто ууруохтаахтарый, ханнык сибикилэр бу оҕо куһаҕан дьаллыкка ылларан эрэрин туһунан этиэхтэрин сөбүй? Холобур, оҕо майгытыгар, туттарыгар-хаптарыгар уларыйыылар киириэхтэрин сөп. Оҕо бэйэтигэр киирэн хаалыан сөп, улаханнык кэпсэппэт, куота сылдьар, малын тыыттарбат, хоһугар хатанар буолуон сөп. Эбэтэр кэлэрэ-барара элбиир, табаарыстарыгар хоно бара сатыыра элбиэн сөп, таһырдьа тахха сатыыра элбиэн сөп. Туттар харчы эбии харчы көрдөөһүнэ, туохха туттубутун онтун кыайан быһааран эппэт буолуон сөп. Майгытыгар уларыйыыларда бу настроениета уларыйа сылдьар буолуон сөп. Атын сыттар баар буолуохтарын сөп. Баттаҕыттан, таҥаһыттан, эбэтэр бу сыт тупсарарынан наһаа туттар буолуон сөп. Малыгар-салыгар холобур киһи ону-маны булуон сөп, бу фольга хахтара дуу, табах пепеллара дуу, зажигалка дуу, баллоннар баар буолуохтарын сөп, бытыкка хахтара баар, хаппахтара баар буолуохтарын сөп. Уонна бу оҕо үөрэҕэр мөлтөөһүнэ, оҕо үөрэҕэр интэриэһэ сүтээһинэ, урукку дьарыктарынан дьарыктаммат буолааһына, хаҥа табаарыстар, хаҥа нүөмэрдэр, элбэхтик интернекка, сотовайга олорор элбээһинэ. Офсен төрөппүт бардыгар болҕомто ууруохтаах буоллаа дии. Онтон Алена Владимировна ийтейтехпин баарабын. Дьэ төрөппүт тугу гыныахтааҕай бу манныгы биллэҕинэ хайдах кини көмө буолуохтааҕай оҕотугар? Бу бастатан туран бу маннык түгэн эмискэ киирэр, кэлэр. Ону төрөппүт аймаммакка уоскуйан баран уже мера ылыахтаах. Аха, ол эбэтэр көмө көрдүөхтээх. Манна холобура оҕо аккаастаныан сөп дии. Холобура оҕо дьонун иин истибэт буолуон сөп. Ону буллаҕына төрөппүт бэйэтэ биһиэхэ наркологическай диспансерга кэлэн сиһилии билэн сүбэ ылан барыан сөп. Ол эбэтэр ханна барарын билбэт буоллаҕына, холобура учууталга да инспектортаан игин ыйытан сүбэ ылыан сөп, оччоҕо биһиэхэ ыытыахтара. Отон опсанан хайда түгэҥҥэ көмө баар буоллаадьыбыт да тута били оҕону илдьэ тиийбэтэр бэйэтэ бастаан төрөппүт быһыытынан сүбэтин ылыан сөп буоллаадьыбыт да. Сөп. Онотон опсанан бу куһаҕан дьалыктар диэҥҥэ үгүс киирэр буоллаайбыт да, никотин эрэ буолбатах. Онуоха дьэ эһиги бу специалистар быһыытынан кэтээн көрөргүтүнэн туох ордук саамай туһалааҕый уонна көмөлөһөрүй бу оҕо уонна төрөппүт сыһыаныгар? Төрөппүт оҕотун сэмэлиэ суохтаах. Этэргэ дылы бу хайдах баарынан оҕотун ылыныахтаах. Оннук түгэн тахсыбыт да буоллаҕына сымнаҕастык бэйэтин холобурун кэпсээн туран көмөлөһүөн баҕарарын биллэрэн туран холобур бу маннык быраастарга барыахха сүбэлэтиэххэ диэн бэйэтэ оннук били этии киллэрэн оҕотун этэргэ бэйэтиттэн тэйитиэ суохтаах. Улахан оруол иһин биир этэргэ төрөппүттэртэн тутулуктаах да ханнык баара оҕоҕо төрөппүтэ холобур буолар. Ол иһин биһи оҕолорбут доруобай, чэгиэн сылдьыахтарын баара буоллахпытына, биһи бэйэбит пример буолуохтаахпыт, ону умнуохха наада. Алена Владимировна? Аһата миннэ эбии этиэхпин баҕарабын да, холобура Бу сөпкө эттэ Виктория Петровна барыта дьиэ кэргэнтэн да бу холобуртан хаалынар диэн. Онно холобура төрөппүттэр олох куһаҕан эрэ өттүн буолбакка, үчүгэйин эмиэ кэрэтин эмиэ кэпсиэхтэрин наада да. Бу сири дойдуну көрдөрөн, салгыҥҥа, ну, сибиэһэй салгынынан тыынан, спортунан дьарыктанан, да битэмиин, битэмиин биэрэн, бу иммунитеты көтөҕүөххэ наада бастакы уочарат сөп. Оннотон бу үчүгэй пример буолуохтаах хаамый төрөппүт өттүттэн. Оттон биллэн турар улаатар сааска сылдьар киһи иһигэр элбэх туохтары көрсөр дьиллэр дьи. Уларыйыылар бараллар. Уларыйыылар бараллар, ону холобура төрөппүт бэйэтэ эмиэ оннук кэми аастаҕа дии. Оннук буолуот. Киһи төрөппүт быһыытынан иһин биир төрөппүт курдук бэйэтин сыаналанан, тэҥҥэ оннук оҕону кытта тэҥҥэ буолбакка, арыы үрдүктүк сананан төрөппүт быһыытынан кини оҕотун кытта кэпсэтиэхтээх. Холобур, оҕо элбэх дьарыктаах буоллаҕына, бириэмэтэ холобур куһаҕан дьалыкка эмиэ тиийбэт. Олиэн холобур бу онно төрөппүт бэйэтэ эмиэ туспа дьарыктардаах, атын эмиэ үлэттэн туспа интэриэстэрдээх буолла. Бу оҕону эмиэ көрө сылдьар, онно бу мин иһин биир төрөппүтүм курдук бу олоххо интэриэстээх, активнай буолуохтаахпын диэн эмиэ өйдөөх, санаалаах буолар. Олус элбэх үлэни ыытаҕыт бу үөрэх тэрилтэлэригэр игин. Киниэхэ дьэ бу күннэргэ туох ханнык тэрээһиннэр буолларый? Ата оҕолору кытта үлэлиирбит быһыытынан оскуолалары кытта сүрүн сыпса үлэлэһэбит. Холобура, квартал аайы учуокка, внутришкольный учуокка турар оҕолору кытта сверка ыытабыт. Уонна бу табах, арыгы, наркотик куһаҕан дьайыытын туһунан холоро лекция баран ааҕабыт да, сайынын лааҕырдарынан барабыт уонна бу сүрүн үлэбит диэн оскуолаҕа наркотик да утары охсуһуу буолар. Манна буоллаҕына бу Россия Минздравын прикаһынан 2014 сылтан үлэ бара турар. Манна холобура бастакы психологическай этап кэнниттэн бу иккис этап медиктар буолабыт. Нарколог быраастар заявка биэрбит оскуолаларга тиийэн анализ ылаллар иигинэн. Онно холобура наркотик эрэ буолбакка табах эмиэ киирсэр. Киирсэр. Ол кэнниттэн түмүккэ уже ол табахтыыр иинэ оҕолор баар буоллахтарына онно туспа профилактическай үлэ ыытыллар. Оны дьэ кэпсиибит түмүгэр кылгастык эмиэ биир-биир төрөппүттэргэ сүбэҕитин биэрбит буолар. Ну, баарына эппиппит курдук төрөппүт умнуу уһуктаан бэйэтэ оҕотугар холобур буоларын, оҕотун хайдах баарынан ылынааһына буолар. Аһара үөрэххэ эрэ диэбэккэ эрэ биһи оҕобут чэгиэн доруобай буоларын туһугар ситиһиэхтээхпит. Аһара үөрэх эрэ диэн охтубаккабыт эрэ уонна оҕобут интэриэһин эмиэ учуоттаахтаахпыт. Холобур, оҕо бэйэтин булуна илик буоллаҕына, араас кружоктарга суруйтаран, бу оҕобут интэриэһин көрдөөн, тэҥҥэ тыргыл сүбэлээн-амалаан тэбис-тэҥҥэ сылдьыахтаахпыт. Семейнай сыаннастар баар буолуохтаахтар да, оҕо бу дьиэ кэргэнин кытта тэҥҥэ арылдьыйары, бу ыарахан түгэннэри холобур семьяны тэҥҥэ аһардары бэйэбит эмиэ холобур буолан көрдөрүөхтээхпит. Бырааһынньыктары, бу аҕа саастаахтар убаастааһын, бу барыта дьиэ кэргэнтэн тахсар. Оннук. Лена Владимировна. Уонна мин этиэхпин баҕарабын туох барыта кыраттан саҕаланар диэн сөп. Ол иһин бу этиллибит профилактическай миэрэлэр барыта тутулунна, тутуһуннахтарына барыта этэҥҥэ буолуо диэн эрэнэбин. Уонна маннык оҕо маннык куһаҕан дьаллыккайын ыллары ыллары оһоҕо диэн саныыбын. Онно эһиги көмөҕө кэлэргэ бэлэмник буоллаа дии. Хайа баҕар түгэҥҥэ төрөппүт бэйэтигэр эмиэ сүбэни, соргуну ылыан сөп буоллаа дии специалистартан баран. Тыктабылаах быраастар бүгүн кэлэн биһиэхэ сэһэргээбиккитигэр, олус сиһилии үчүгэй быһаарбыккытыгар, үгүс элбэх төрөппүт бэйэтигэр хоруйдары ылбыта буол диэн эрэниэххэйиҥ. Онтон оҕолорбут этэҥҥэ бу куһаҕан дьаллыктарга ыларбакка дьалларыгар баҕарыаххайыҥ. Үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһи биэрибит түмүктэнэр. Чөл олох өйбүтүгэр, санаабытыгар, чэгиэн турук бэйэбит илиибитигэр диэн өрүү биһиги этэбит. Онон бу хаалбыт өрөбүл күннэргэ бэйэҕит эмиэ спордунан дьарыктаҥҥыт, салгыҥҥа сылдьаҥҥыт этэҥҥэ буолуҥ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Көрсөххө диэри.